Góðan dag. Í dag þriðjudagurinn 24. nóvember árið 2020 og settur bæjarstjórnarfundur á Akranesi. Þetta bæjarstjórnarfundur númer 1322. Eftirtaldir bæjarfulltrúar eru mættir til fundar. Það eru Rakel Óskarsdóttir, Valgarður L. Jónsson sem hér talar og gegnir embætti forseta bæjarstjórnar, Sandra Margrét Sigurjónsdóttir, Kristinn Hallur Sveinsson, Einar Brandsson, Ragnar B. Sæmundsson og Ólafur Adolfsson og einnig sitja fundinn varabæjarfulltrúarnir Guðjón Viðar Guðjónsson í fjarveru Báru Daðadóttur og Karitas Jónsdóttir í fjarveru Elsu Láru Arnardóttir. Fundi sitja einnig þeir Sævarfreyr Þráinsson bæjarstjóri og Steinar Dagur Adolfsson, sviðsstjóri stjórnsýslu og fjármálasviðs og Steinar sér ritun fundargerðar. Fundurinn fer fram í fjarfundi og fundargerð verður samþykkt með rafrænum hætti í lok fundar. Og ég býð fundarmenn hér með velkomna til fundar og áður við göngum til dagskrár þá ber forseti upp dagskrárbreytingatillögu að fundarliður númer 3 fari út af dagskráni en erindið óafgreitt í bæjarráði og því ekki tímabært að taka það til afgreiðslu bæjarstjórnar. Og ef einhverjir hafa athugasemdir við þetta þá gefst núna færi til að koma þeim á framfæri. Það enginn með athugasemd við það, þannig að þeir sem að samþykkja það að mál númer 3 fari út af dagskrá þessa fundar gefa það merki. Og það eru allir samþykkir því, 9 hendur á lofti. Og þá færast mál 4 til 13 til í dagskráni sem því nemur að þriðja mál fellur út. En við göngum þá til dagskrár og fyrsti fundarliður hefur málsnúmerið 2010-266. Þetta sementsreitur gjaldskrá. En bæjarráð samþykkti á fundi sínu þann 16. nóvember síðastliðinn tillögu skipulags- og umhverfisráðs að gjaldskrá gatnagerðargjalda við sementsreit verði 25% hærri en almenn gatnagerðargjaldskrá Akraneskaupstaðar að undanskildum gjaldflokki einbýlishús. Og bæjarráð vísar ákvörðuninni hér til staðfestingar í bæjarstjórn Akranes. Orðið laust þessa tillögu. Það er bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson sem biður orðið. Gjörðu svo vel, Ragnar. Takk fyrir. Forseti, bæjarfulltrúar og aðrir sem á hlýða. Hér náttúrulega fyrst og fremst verið að mæta þeim aukna kostnað sem fellur til á þessu svæði við gatnagerð. Eins og allir vita þá náttúrulega hefur fallið til töluverður kostnaður við niðurrif og eins eigum við eftir að rífa meira á svæðinu og svo okkar kostnaðarliður í Faxabraut og fleira. Það sem kannski líka vert að nefna þarna að þrátt fyrir þessa 25% auka álag með venjuleg gatnagerðargjöld hérna á Kaustanum, að þá erum við þrátt fyrir það ódýrari en til dæmis þessi bæjarfélag sem við höfum verið að bera okkur saman við, Mosfellsbær, Árborg og Reykjanesbær, að undanskildu fjölbýli í Reykjanesbær, þar er lægra gjald. Þannig að ég mér finnst þetta bara sanngjarnt og ég segi þetta náttúrulega fyrst og fremst gert til þess að mæta þessi kostnað sem fellur á bæjarfélagi við að gera svæðið byggingaræft. Takk fyrir. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson hefur lokið máli sínu. Eru fleiri sem að vilja taka til máls undir þessum fundarlið. Svo ekki og þá ber ég þá tillögu undir atkvæðagreiðslu fundarins og þeir sem samþykkja tillögu skipulags- og umhverfisráðs að gjaldskrá gatnagerðargjalda við sementsreit verði 25% hærri en almenn gjaldskrá Akraneskaupstaðar að undanskildu gjaldflokki einbýlishús samþykkir
Það eru 9 hendur á lofti, samþykkt 9-0. Og við förum í annan fundarlið, endurskoðun reglna úthlutun lóða. Málsnúmerið er 1910-114. Bæjarráð samþykkti á fundi sínu 16. nóvember síðastliðinn breytingar á reglum úthlutun lóða og breytingarnar eru gerðar til samræmis við nýja gjaldskrá gatnagerðargjalds á Akranesi. Reglunum er hér vísað til staðfestingar í bæjarstjórn og orðið laust þessa tillögu. Og bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson, gjör svo vel. Takk fyrir. Hérna er náttúrulega verið að aðlaga þessar nýju reglur að gjaldskráni, nýri gjaldskrá. Hvers verið að skerpa á eldri reglunum. Það er verið að raun og veru þrengja svolítið þann tíma sem lóðarhafi hefur til þess að hefja framkvæmdi frá því að lóð úthlutað. Og þá á sama tíma líka úrræðin sem kaupstaðurinn hefur til þess að taka lóðið tilbaka séu menn ekki að framkvæma eða fara eftir þeim reglum sem gilda við úthlutun. Takk fyrir. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson hefur lokið máli sínu. Eru fleiri sem að vilja taka til máls varðandi þennan fundarlið? Það er enginn sem biður orðið, þannig að þá bið ég þá sem að samþykkja þessar breyttu reglur úthlutun lóða til samræmis við nýja gjaldskrá að gjöra svo vel að gefa merki. Það eru allar hendur á lofti og tillagan er samþykkt 9-0. Og þá förum við í þriðja fundarlið sem á hér með eftir breytingar á dagskrá og þá er það Höfði endurbætur 2020 og málsnúmerið er 20.01.138. Bæjarráð tók fyrir erindi Höfða hjúkrunar- og dvalarheimili sem endurbætur á annarri hæð á fundi sínu 29. október síðastliðinn. Bæjarráð telur ekki forsvaranlegt að fara í verkefnið án nýrrar umsóknar með við þær breyttu forsendur sem blasa við eftir endurskoðun kostnaðaráætlunar. Og Bæjarráð samþykkti að standa straum af fyrirliggjandi hönnunarkostnaði en sú fjárfesting mun nýtast verði sótt að nýju og næsta ári opnað verði fyrir umsóknir í framkvæmdasjóð aldraðra. Og til að mæta þessu kostnaði samþykkti Bæjarráð viðauka númer 30, vísa viðaukanum til bæjarstjórnar til endanlegrar samþykktar og ráðstöfuninni verði mætt með lækkun á handbæru fé. Og orðið er laust þessa ráðstöfun, viðauka númer 30. Það er enginn sem að biður orðið og þá bið ég þá sem að samþykkja viðauka númer 30 við fjárhagsáætlun 2020 að gjöra svo vel að gefa merki. Það eru allar hendur á lofti og viðaukinn er samþykktur 9-0. Þá förum við í fjórða fundarlið. Hann er málsnúmerið 20.02.322, námsleyfi í leikskólum. En skóla- og frístundaráð samþykkti á fundi sínum úthlutun vegna náms starfsmanna leikskólana í leikskólakennarafræðum. Afgreiðslu er vísað til Bæjarráðs sem samþykkti viðauka númer 31 vegna þessa og vísar viðaukanum hér með til staðfestingar í bæjarstjórn Akraness. Það skal tekið fram að í viðauka númer 31 er að ræða tilfærslur á milli liða og hefur ekki áhrif á ætlaða rekstrarniðurstöðu. Þannig að orðið er laust fjórða fundarlið, námsleyfi í leikskólum. Það er enginn sem kveður sér hljóðs, þannig að þá bið ég þá sem að samþykkja viðauka númer 31 að gera svo vel að gefa merki. Og það fara allar hendur á loft og viðaukinn er samþykktur þá 9-0.
Fimmti fundarliður, málsnúmerið 2009-128. Þetta eru reglur Akraneskaupstaðar íþrótta- og tómstundastyrki fyrir börn á tekjulágum heimilum. Velferðar- og mannréttindaráð samþykkti á 135. fundi sínum 16. september síðastliðinn fyrirliggjandi drög að reglum Akraneskaupstaðar íþrótta- og tómstundastyrk fyrir börn á tekjulágum heimilum og vinnulag vegna úthlutunar. Ráðið tók málið einnig fyrir á 140. fundi sínum þann 18. nóvember síðastliðinn og samþykkti tillögu að breytingum sem sneru að umsóknarferlinu. Ríkisstjórnarinnar sem fjáraukalögum fyrir árið 2000 samanber lög nr. 6 frá árinu 2020 og nr. 36 frá árinu 2020 afmarkaðar og tímabundnar ráðstafanir til að bregðast við áhrifum COVID-19 faraldursins. Samþykkt var 600 milljón króna framlag til sveitarfélaga í því skyni að gera þeim kleift að veita styrki til tekjulágra heimila, þannig að öll börn geti óháð efnahag stunda íþróttir og aðrar tómstundir. Reglur Akraneskaupstaðar eru í samræmi við leiðbeiningar félagsmálaráðuneytisins úthlutun þessara styrkja. Bæjarráð samþykkti reglurnar á fundi sínum þann 20. nóvember og þeim vísað hér til endanlegrar afgreiðslu í bæjarstjórn. Og ég farin að hökta. Wi-Fi mitt ennþá ekki komið í lag. Ég hef samt búin að grípa til ráðstafana til að reyna að laga það, en það hefur greinilega ekki virkað nógu vel. En ég vona að þetta hefur komist til skila. Það eru sem þetta reglur íþrótt- og tómstundastyrk fyrir börn á tekjulágum heimilum sem hér opið til umræðu og orðið laust þetta mál. Og það bæjarfulltrúi fær orðið, gjör svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem á hlýða. Ég ætlaði bara að vekja athygli á því að þetta orðið það búið að auglýsa þessar reglur og þennan styrk á heimasíðu bæjarins og það er hægt að sækja eða kanna hvort að rétturinn til staðar. Þannig að ég bara hvet fólk til þess að nýta sér þetta þeir sem að geta. Takk fyrir. Svona, ég komin í samband aftur? Já. Forseti komin inn aftur. Biðst afsökunar á þessu. Ég er aðeins að glíma hérna við þráðlausa netið mitt, en vonandi gengur þetta núna. Bæjarfulltrúi Kristinn Sveinsson hefur lokið máli sínu. Við erum að ræða 5. fundarlið og reglur íþrótt- og tómstundastyrki fyrir börn á tekjulágum heimilum og orðið enn laust þennan fundarlið ef fleiri vilja kveða sér hljóðs. Það enginn sem að kveða sér hljóðs, þannig að þá bið ég þá bæjarfulltrúa sem að samþykkja þessar reglur íþrótt- og tómstundastyrki fyrir börn í sérstökum aðstæðum í samræmi við leiðbeiningar félagsmálaráðuneytisins að gjöra svo vel að gefa merki. Það fara 9 hendur á loft og reglurnar samþykktar þar með samhljóða. 7. fundarliður málsnúmerið 20.11.215 og þetta varðar breytingu á fundartíma bæjarstjórnar en gerði tillaga að vegna breytinga á tímaáætlun vegna framlagningar fjárhagsáætlunar og umfjöllunar hana í bæjarstjórn Akraness þá
verði gert ráð fyrir að bæjarstjórnarfundir verði þann 1. og 15. desember og fundurinn þann 8. desember falli niður. Þannig að tillagan snýst í rauninu það að þrátt fyrir að í bæjarmálasamþykkt Akraneskaustaðar sé kveðið á að bæjarstjórnarfundir skuli haldnir 2. og 4. þriðjudag í mánuði, að þá gerir forseti nú tillögu að bæjarstjórnarfundir í desember 2020 verði haldnir 1. og 3. þriðjudag í mánuðinu. Og orðið laust þessa tillögu. Það enginn sem kveður sér hljóðs og þá bara bið ég þá sem samþykkja þessa tillögu fundi bæjarstjórnar í desember að gjöra svo að gefa merki. Og það fara 9 hendur á loft og tillagan samþykkt samhljóða. Þá förum við í 7. fundarlið. Þetta fundargerðir bæjarráðs á árinu 2020, málsnúmer 20.002 og hér eru lagðar fram 4 fundargerðir frá bæjarráði. Fundir númer 3435 frá 12. nóvember síðastliðnum, 3436 frá 15. nóvember síðastliðnum, 3437 frá 16. nóvember og 3439 frá 20. nóvember. Og orðið laust þessar fundargerðir. Já, það koma hérna upplýsingar inn á fundinu það að það skýring á því að þarna vantar eina fundargerð inn í, númer 3438, sem að hérna ekki hafa allir náð að undirrita þá fundargerð. En bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir fær orðið. Gjörðu svo vel, Rakel. Takk fyrir það, forseti, þið heyri í mér. Já, glæsilegt. Svo sem búið að vera hérna mikið fundarhald í bæjarráðinu og leitast það kannski einna helst af vinnu við fjárhagsáætlunina og endurskoðun á fjárfestingar og framkvæmdaáætluninni. Og við langar svona kannski bara við minnir að sé nú fundargerð frá 16. nóvember þar sem að við sjálfstæðismenn komum með tillögu inn á fundinn til þess að setja svona okkar áherslur miðað við það sem að við vorum búin að sjá meirihlutann sitja á borð fyrir okkur í minnihlutanum og komum svona með okkar fingraför á þá vinnu fyrir fyrri umræðu. Og svona bara til þess aðeins að fara svona lauslega yfir það, þá finnst okkur mikilvægt að við þurfum að meta stöðun út frá stöðunni í þjóðfélaginu í dag, út frá COVID áhrifum og þau náttúrulega skella mishart á sveitarfélögum. Við hér á Akranesi fórum í svona ákveðna innspýtingu á þessu ári og í ljósi þess að reyna að nýta vinnuátaki allir vinna og nú orðið ljóst að það verður framlenging á því átaki og okkur finnst það í Sjálfstæðisflokknum gríðarlega mikilvægt að reyna að nýta þann glugga og fá þá fjármuni tilbaka og nýta þá vinnuafl hér á Akranesi fyrir þau verkefni sem við getum komist í. Við horfum líka á skuldastöðu sveitarfélagsins og hún lág og við höfum verið duglega að borga niður skuldir sveitarfélagsins á síðustu árum og það vel. En uppsafnað handbært fé, það svona að verða kannski aðeins að skornum skammti en við höfum verið duglega að fara í framkvæmdir og nýtt þá eigið fé í handbæru fé og það auðvitað alltaf fyrsti kostur. En þegar við horfum kannski fram á að fjárfestingarþörfin okkar er mun meiri heldur en þær upphæðir sem við höfum til úr að spila þar, þá viljum við benda á það að lánakjör sveitarfélaga eru kannski sögulega hagstæð í ár og
auðvitað mættu þau alltaf vera betri og en við viljum allavega horfa til þess að nýta þau lánakjör sem eru okkur býðst núna og leggjum til að við förum á fullum þunga í uppbyggingu á jaðarspökkum sem meirihlutinn ætlaði nú að fresta aðeins fram í fjárfestingaráætluninni og fara þá í lántöku og reyna að nýta þá líka eins og ég segi þetta átak sem við gætum fengið endurgreiðsluna á virðisaukaskattinum. Það eru fleiri verkefni sem við viljum leggja áherslu á og við viljum leggja fyrst og fremst áherslu á það að við klárum þau verkefni sem við höfum nú þegar í burðarliðnum eða við erum hafin framkvæmdir í. Svo það má nefna kannski eins og uppbyggingu á nýju leikskóla. Við höfum verið alveg sammála í því með meirihlutanum að klára það verkefni á 2 árum. Við viljum líka horfa til þess að reyna að nýta þær fasteignir sem við eigum og erum ekki að nýta í grunnþjónustu eða lögbundna þjónustu, að horfa til þess að selja þær eignir og minnka þannig viðhaldsþörf og skapa okkur þá einhverja fjármuni til annarra verka. Nú við höfum rætt svo sem og rættum mjög lengi á síðustu fundi varðandi fjölliðina og við erum svo sem ekki sammála meirihlutanum í því hvernig þeir vilja fara af stað með það verkefni, en það horfir kannski til þess að verði tekin annars snúningur á því og ræða það kannski síðar hér á þessum fundi. Við viljum horfa til þess að framkvæma á skólalóðum grunnskólana. Okkur finnst það gríðarlega mikilvægt. Það er verkefni sem hefur verið svolítið aftarlega, svo sem í forgangslistunum, og við erum einhvern veginn svolítið að horfa í það að teygja þetta yfir á mörg ár og það var kannski ætlunin núna að fresta þessu inn á 2-3 ár, en við viljum horfa til þess að reyna að gera þetta og reyna þá frekar að reyna að spara á öðrum stöðum í öðrum verkefnum, til dæmis svo sem öðrum leikskólalóðum, eða ekki leikskólalóðum heldur öðrum svona útivistarsvæðum sem flokkast undir svæði. Einnig viljum við horfa til þess að við tökum svolítið til í þeim öðrum fasteignum sem við eigum sem hafa verið nýtast kannski í svona félagslegu úrræði, og þegar við fórum á sínum tíma á stað í þau verkefni til dæmis með Leigufélaginu Bjarg á síðasta kjörtímabili, þá átti það að verða til þess að yrði tilfærslur á okkar skjólstæðingum á milli eigna, og við myndum horfa til þess að selja eignir sem væri þá komin gríðarleg viðhaldsþörf á. Það hefur ekki gengið eftir, heldur hefur þetta aðeins verið frekar aukning upp á við á síðustu 2 árum í svona félagslegu íbúðakerfi. Og við viljum endilega allavega skoða það hvort að það sé þá vilji okkar að fjölga því, eða hvort að við viljum þá horfa til þess eins og við ætluðum að gera síðasta bæjarstjórn. Við viljum náttúrulega bara eins og við erum sammála í bæjarstjórninni að klára klára að horfa til uppbyggingar þjónustu íbúðir fyrir fatlaða, og við vitum að þörfin er mikil og þeim fjölgar svo sem er að koma í þann hóp svona á næstu árum. En svo náttúrulega bara framundan á næsta fundi fyrri umræða fjárhagsáætlunarinnar, og þar á bæjarráð eftir að klára sína vinnu á fimmtudaginn næsta, og
og það þá bara tekið fyrir á næsta fundi. Þannig ég ætla ekki að hafa frekari orð þetta en langar þá kannski bara að lokum að nefna undir fundi frá 20. nóvember. Og það tillaga sem að ég flutti fyrir bæjarráð sem að hljóða svona með leyfi forseta. Bæjarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins í bæjarráði Akraneskaupstað leggur til meirihluta bæjarráðs að tekið verið upp skýrari verklag við birtingu gagna í fundargerðum, ráða og nefnda á vegum Akraneskaupstaðar með það að markmiði að gera stjórnsýsluna gagnsærri. Lagt til að öll gögn fylgja máli með fundagáttum nefndarmanna verði birt með fundargerðum nema þegar umræður trúnaðarupplýsingar. Og þá getur kannski bara fylgja þessu máli eftir. Það hafa verið svo sem ákveðin gögn sem hefur verið að kalla eftir bara í samfélaginu til að mynda úttekt Capacent á starfsháttum hjá okkur í Akraneskaupstað, úttekt á Fjölliðinni sem var nefnt á síðasta fundi sem var ekki búið að taka fyrir formlega í ráðum og svona eitt og annað. Þannig ég held að þetta sé bara gott fyrir okkur öll að skerpa á þessu verklagi og auka gagnsæi til íbúa því því þekki það örugglega jafnvel og ég að íbúar eru duglegir að fylgjast með fundargerðum og kalla þá oftar en ekki eftir einhverjum gögnum sem við auðveldlega gætum látið fylgja með en verðum þá að passa náttúrulega þessa línu að halda vel utan trúnaðargögn og þá það kannski undirbúningur fundar sem að skipti mestu máli þar. En það var tekið vel í þetta af kollegum mínum í bæjarráði sem að ég er þakklátt fyrir og bæjarstjóri falið að vinna þetta mál áfram niður í aðrar önnur ráð og ætla ég þá bara að nota þetta tækifæri að hvetja ykkur sem að nú á þessum fundi og í öðrum ráðum heldur en ég að fylgja þessu eftir og sérstaklega kannski formenn ráða að sjá til þess að gögnin séu fylgjandi þegar þau eru komin útgefin á heimasíðu bæjarins. Annars ætla ég ekki að hafa fleiri orð þetta. Takk. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir hefur lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson. Gjörðu svo vel, Ólafur. Takk herra forseti og ágætu bæjarfulltrúar að því að mér láðist hér fyrir á þessum fundi að nefna atriði sem ég hef haft pínlitlar áhyggjur af og snýra að 5. lið okkar á dagskránni þá nota ég þetta tækifærið undir fundargerð bæjarráðs númer 34-39 annar liður þar. Það varðar reglur Akraneskaupstaðar íþrótta- og tómstundastyrki fyrir börn og tekjulágum heimilum. Ef ég man rétt þá hafa niðurstöður sýnt okkur það að börn af erlendum uppruna sem búa í Íslandi hafa verið eftirbátar íslenskra barna að nýta sér tómstundastyrkin og þannig að ég velti upp kannski þeirri spurningu hvernig við ætlum að tryggja að við náum umsóknum frá þessum aðilum núna þegar við erum að bæta aðeins í og hefði þá haft áhuga að spurja meirihlutann af því og kannski þá helst bæjarfulltrúi Kristín Hall hvernig við ætlum að nálgast þennan hóp. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson hefur lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson. Gjörðu svo vel, Ragnar. Takk fyrir, forseti og aðrir bæjarfulltrúar. Bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson kom hérna með mjög góða spurningu. Við höfum verið í samstarfi við Íþróttabandalagið. Íþróttabandalagið hefur til dæmis verið í skólunum við skólasetningar yngstu stigana. Það sem hafa eftir skólasetningu og foreldrar hafa verið að sækja stundatöflu og annað, þá hafa verið að kynna það framboð sem í boði og möguleikar og niðurgreiðslur og annað. Nú náttúrulega er svolítið flóknara í þessu kórónuveiru
ástandi að þá eru foreldrar ekki að fara í skólasetningar, en ég held að þetta sé áhrifaríkasta leiðin, en það hefur nú skilað góðu, þar sem við þurfum að ná einmitt samtalinu, bara beint við foreldra, hvort sem það sé erlendum eða íslenska foreldra, en ég held að þetta sé leiðin að ná betra samtali og fólk sé upplýst bara þetta mikla framboð sem í boði. Það eru 19 aðildarfélög innan nýja og það eru ýmsir möguleikar. Við erum með náttúrulega þessar frístunda ávísanir og svo þetta að koma inn núna, þannig að það er ýmislegt í boði, en við þurfum að vera duglega að miðla þessum upplýsingum. Takk fyrir. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson hefur lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá bæjarfulltrúi Kristinn Atli Sveinsson. Kristinn, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég þakka bara fyrir góða ábendingu. Þetta náttúrulega hlutur sem alltaf í deiglunni, hvernig við náum til þessa hóps, og ég held að við hljótum að þurfa að koma upplýsingum þetta á framfæri við þennan hóp Akurnesinga, annars vegar með einhvers konar kynningu og þá líka með því að gera upplýsingarnar aðgengilegar á fleiri tungumálum en íslensku á heimasíðu bæjarins. Ég held að við munum alveg örugglega gera okkar ýtrasta til þess að kynna þetta fyrir fleiri en íslensku mælandi fólki, þannig að allir sem eiga rétt viti af honum og geti nýtt hann. Takk fyrir. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Kristinn Atli Sveinsson hefur lokið máli sínu og ég vil kannski bæta við það að við höfum fengið ábendingar það bara hjá Akraneskaupstað og meðal annars verið rætt í bæjarráði, þó ég mun ekki nákvæmlega á hvaða fundum og fengið kynningu á því að við höfum fengið ábendingar það að við gætum staðið okkur betur hvað varðar að miðla upplýsingum í gegnum heimasíðu okkar á fleiri tungumálum en íslensku, og þá kannski sérstaklega málum sem að snúa beint að fjölskyldum eins og varðandi skóla og tónstundir. Þannig að ég held að hér sé bara einmitt slíkt mál að ræða, þar sem við þurfum að gæta þess að, eins og bæjarfulltrúi Kristinn Sveinsson kom inn á, gæta þess að koma upplýsingum á framfæri á fleiri tungumálum heldur en eingöngu á íslensku. En orðið enn laust fundargerðir bæjarráðs ef fleiri vilja taka til máls. Það hafa ekki fleiri beðið orðið, þannig að þá ætla ég aðeins að fá að tjá mig örlítið og bara taka undir það sem kom fram í máli bæjarfulltrúa Rakel Óskarsdóttur hér áðan, að hún kom þannig inn á bæjarstjórnarfund með tillögu birtingu fundargerða og að gögn fylgi birtingu fundargerða, og eins og hún orðaði sjálf þá var þessari tillögu vel tekið og ég minnist nú, og ég veit að hún gerði það líka sjálf, fyrir bæjarfulltrúa Samfylkingarinnar, Ingibjargar Valdimarsdóttur, sem kom nú oft með svipuð erindi inn til bæði ráða og bæjarstjórnar, og var mjög áfram að birting fundargerða
væri góð og að þeim fylgdu þau gögn sem að þyrfti til þess að fólk gæti kynnt sér málin almennilega og til hlítar. Og ég held að við séum bara öll sammála um það að það sé full ástæða til þess að við tökum þetta bara svolítið í gegn hjá okkur og vendum okkur við þetta. Verðum auðvitað að gæta að trúnaði þegar það á við og gæta að því að ekki fari út gögn sem að eru til dæmis persónugreinanleg eða eitthvað slíkt. En að öllu jöfnu að þá fylgi þau gögn sem að þarf til þess að fólk geti átta sig á afgreiðslu mála í ráðum og hjá bæjarstjórn. Þannig að því að bókanirnar einar og sér í fundagerðum að þær segja ekki alltaf alla söguna án þess að gögnin fylgi. Síðan vil ég bara fagna þeim tillögum minnihlutans sem að bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir taldi upp áðan, eins og varðandi framkvæmdir, fjárfestingaáætlun og tillögur þeirra framkvæmdir, og ég held að mér sé líka óhætt að halda því fram að þeim tillögum hafi verið vel tekið í bæjarráði og við höfum svona bara verið sammála um það að setja svolítið kraft í framkvæmdir eins og bæjarfulltrúinn kom inn á, og þá skuldastaða Akraneskaupstaðar góð og við erum vel í stakk búin til þess að standa okkur vel í því að halda áfram með uppbyggingu innviða hér á Akranesi. Það kom fram í máli bæjarfulltrúans að hugmynd sjálfstæðismanna sé sú að við getum farið að losa félagslegar eignir, þessar félagslegar íbúðir og það hefði kannski átt að gerast með uppbyggingu til dæmis íbúða á vegum Bjargs og Akraneskaupstaður hefur ekki selt félagslegar íbúðir í framhaldi af þeirri uppbyggingu sem þegar hefur orðið á vegum Bjargs, það rétt. Hins vegar að þá hafa biðlistar styst, þannig að fólk sem var kannski á biðlistum hjá okkur eftir því að komast í félagslegt húsnæði á vegum Akraneskaupstaðar, að það fékk þarna aðra möguleika, þannig að pressan á félagslega kerfi hjá Akraneskaupstað að hún svona losnaði aðeins og vonandi leiði það til þess í framhaldinu að við getum svona farið að huga af þessu, að við getum losað eitthvað þær íbúðir sem við eigum og þær eignir sem við eigum. Þannig að ég ekkert endilega viss um það að Akraneskaupstaður þurfi að eiga íbúðir, það eru aðra leiðir til þess að koma til móts við húsnæðisþarfir fjölskyldna á Akranesi. Fleira svo sem ætlaði ég ekki að kommenta á hér, en þakka bara umræðina fundagerð bæjarráðs og bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir næsta mælendaskrá. Gjörðu svo vel, Rakel. Forseti, já, aðri bæjarfulltrúar og aðri sem á okkur hlýða. Varðandi þessi fundagögn og þessar tillögu okkar varðandi að birta fylgigögn, að ég sagði það einmitt á fundinum að ég væri farin að hljóma eins og vinkonu mín Ingibjörg Valdimanns, dóttir fyrrverandi bæjarfulltrúi. Henni var mjög annt þetta og þetta var í rauninni algjör bylting þegar við fórum að stað með þetta. Við vorum ekki að standa okkur á þessum tíma. Bæjarráð og bæjarstjórn hefur staðið sér svona nokkurn veginn í þessu, en þetta hefur svona ekki alveg kannski fyllt niður í önnur ráð, og það var svona að þeim hvata sem að ég í rauninni ákvað að fylgja þessu betur eftir.
En kannski að einu öðru varðandi tillögu okkur sjálfstæðismanna að því ég las nú ekki hef ekki las það ekki svo sem allt ítarlega fyrir ykkur enda þið hafið svo sem lesið það sem á þessum fundi en fyrir aðra sem að kannski að hlusta og hægt að fara inn á fundagerð kaupstaðarins og lesa það ítarlega. En þá viljum við horfa líka til þess að við förum í frekari sameiginleg innkaup svona í hagræðingu og þar viljum við skoða það að setja upp sameiginlega matseðla fyrir grunnskólana hjá okkur, bæði Brekkubæjarskóla og Grundaskóla til þess að geta panta sameiginlega inn. Okkur skilst það á þeim gögnum sem við höfum fengið að kjör kaupstaðarins eru misgóð og þar held ég klárlega tækifæri til þess að hefja þessa vegferð sem við sjálfstæðismenn fórum á stað með núna í uppað þessari kjörtímabils að horfa til þess að vera með eitt miðlægt mötuneyti og við erum með starfshóp í gangi sem hefur unnið mjög flotta vinnu og ég held að þetta verði flott fyrsta skref í átt að því að úthýsa þessu á komandi árum eða næsta ári en það og svo sem eftir að taka frekari pólitíska umræðu þetta mál en annars þá bara þakka ég fyrir forseti. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir hefur lokið máli sínu og orðið laust fundagerðir bæjarráðs og það enginn sem að biður orðið þannig að þá teljast þessar 4 fundagerðir hér framlagðar og þessi sem vantar þarna einhvers staðar inn á milli, hún hlýtur þá að koma á næsta fund bæjarstjórnar. Og við förum þá áfram í 8. fundarlið, förum í mál númer 20.01.005, fundagerðir skipulags- og umhverfisráðs á árinu 2020 og lögðu fram 180. fundagerð ráðsins frá 16. nóvember síðastliðnum. Og orðið laust þessa fundagerð skipulags- og umhverfisráðs. Og bæjarfulltrúi Guðjón Viðar Guðjónsson, við orðið, gjörðu svo vel Guðjón. Svona, já, þetta vandræðum með þetta. Forseti, bæjarfulltrúi og aðrir sem okkur hlýða með langar að tala lið númer 5 í fundagerðinni. Fjarskiptaþjónustu, það sem kom beina með að setja þetta inn á hreinlega bara inn á gólfvöllinn og ég held að bara ég og ásamt flestum gólfurum bara algjörlega á móti því að setja þetta hann inn á völlinn. Þetta bara akkurat inn á fyrstu braut og þetta passa bara ekkert inn á svæðið sko og mér skilst að það sé bara búið að eiginlega akkurat það kom ekki þarna. Ég veit ekki með þannig stað næst sem verið að hugsa sem við vélageysluna. Ég nú ekki alveg búinn að skoða það mál, hvernig það verður og það verður bara, þetta bara í vinnslu. En svo með leyfi fyrst að þá langar mér að minnast á annað sambandi við þennan reit. Ég finnst það bara gott að það sé búið að taka út hótelreitin hérna á þessu svæði og það verður ekkert hótel hérna. Ég held að þetta mál þarf bara að fara fyrir, svona mál þarf að fara fyrir félagsfund og félagsmenn áður og eitthvað verður, ef eitthvað þarf að taka ákvörðun í því. Þetta var ágætt, þetta kom til tals fyrir 10 og 12 árum, þá var frístundamiðstöðin ekki komin í gagnið, en núna á þetta bara ekkert þarna heima þarna og að setja niður hótel þarna á þessu reit með sem væntanlega yrði með veitingastað í 200 metrar fjalla frá öðrum veitingastað, ég get ekki séð að það passi. Þannig að ég bara ánægð með það að það verður ekki hótel byggt þarna. Takk fyrir. Takk fyrir, bæjarfulltrúi Guðjón Viðar Guðjónsson hefur lokið máli sínu og talaði hér mál númer 5 í fundagerðinni, mastur vegna fjarskiptaþjónustu
og ég beini því til bæjarfulltrúa að við höldum okkur við þá fundargerð sem að verið að ræða og efni hennar. En bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir hefur beðið orðið, gjörðu svo vel Rakel. Forseti, ágætu fundamenn og aðrir sem á okkur hlýða. Inn á þessum fundi er 7. liður, fjölliðan uppbygging á Dalbraut 10. Og þar inni kemur bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson með ákveðnar spurningar og vangaveltur varðandi fjölliðina og framtíð fjölliðinnar á Dalbraut 10. Og ég ætla nú bara í ljósi þess sem að er bókað þarna að forseta og skipulags- og umhverfisráð samþykkir að fela Sigurði Páli Harðarsyni sviðsstjóra skipulags- og umhverfissviðs að láta framkvæma ítarlega ástandsskoðun á húsinu við Dalbraut 10 af þar til bærum aðilum. Ástandsskoðunin verði nýtt til að meta raunhæfni og hagkvæmni á enduruppbyggingu hússins með teknu tillit til þeirra hugmynda sem eru framtíðaruppbyggingu fjölliðunnar á lóðinni við Dalbraut 10. Ég ætla nú bara að nota þetta tækifæri og þakka skipulags- og umhverfisráði og þá sérlega formanni ráðsins að taka vel í beiðni Ólafs Adolfssonar sem var svo sem til umræðu sem tillaga sjálfstæðismanna á síðasta fundi okkar hér í bæjarstjórn og fagna því að við ætlum að eiga þarna allavega samtal og ítarlega skoðun. Þannig að vildi bara koma mínu þökkum á framfæri. Takk. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir hefur lokið máli sínu og orðið laust fundargerð skipulags- og umhverfisráðs. Ef einhver vill grípa það. Og bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson biður orðið. Gjörðu svo vel Ragnar. Takk fyrir forseti og bæjarfulltrúi og aðrir sem á hlýða. Ég ætla líka grípa niður í 7. mál, fjölliðan, uppbygging á Dalbraut. Og það voru mjög góðar umræður á þessum fundi. Ólafur Adolfsson, bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson kom með beiðni sem tekið mjög vel í og ég vildi bara upplýsa að þessi vinna hafin. Haft var samband við fyrrum framkvæmdastjóra rannsóknarstofu byggingariðnaðarins sem svona talinn einn fremsti aðili landsins í þessum málum og farið þetta mál reifað með honum. Það hafi haft samband strax við verkfræðistofu sem hefur sérhæft sig í þessu og fulltrúi hennar búinn að koma á staðinn og líta á húsið og að setja saman núna áætlun hvernig verkið verður framkvæmt, það að segja skoðunin og það liggur vonandi fyrir bara í næstu viku hvernig þau ætla að nálgast þetta. Við lögðum áherslu á það að þetta yrði unnið faglega og húsnæðið yrði tekið bara í gegn frá A til Ö eða skoðað. Þannig að það yrði engin vafi hvort annarkvort eða í hvað átt yrði farið. Þannig að ég bara fagna þessu. Mér langar líka að nefna mál númer 8 sem heitir Malastígar og opnuð verðtilboð í Malastíga upp í Garðalendi. Mjög ánægjulegt verkefni, mikið verið kallað eftir þessu og sannarlega þörf og það verka á að hefjast núna bara á næstu dögum og verður gaman að sjá þegar því lýkur. Eins mál númer 9, götunýframkvæmdir. Það að fara á stað verðkönnun fyrir malbikun á breiðinni, það að segja frá svæðinu sem við höfum verið að vinna niður á breið eða bara malastígur, þessi stutti stígur stutta gata sem eftir ekki malbyggu þarna niður. Leggja yfir hana og laga hluta af götunni sem nú þegar malbygguð. Og eins á sama tíma að
þá verði lagt yfir Höfðaselið eða frá þjóðvegi og inn fyrsti leggurinn þarna. Þannig að þarna, ég held að það verði mikil bragarbót. Þetta náttúrulega fyrirtæki þarna upp frá sem hafa verið fjölda ára og þessi vegur þarna upp frá er ekki góður. Mér langar líka að nefna umhverfisstefnuna. Hún nú oft komið hérna til tals. Nú liggur hún frammi og þarna gluggi inn á síðunni hjá okkur þar sem hægt að kynna sér stefnuna og eins vera að kalla eftir umsögnum. Og það mjög mikilvægt að við bæjarfulltrúar minnum íbúa á og fáum fólk til að skoða þetta og koma með umsagnir og athugasemdir ef að því að skipta. Því að þetta er mikilvægt að þetta plagg endurspegli á sýn sem við viljum hafa. Þetta er náttúrulega líka plagg sem er í stöðugri skoðun og uppfærslu, þannig að þetta er virkilega flott vinna og þeir sem koma að henni eiga hrós skilið og vill ég þá nefna Sædísi Alexíu Sigmundsdóttir, verkefnastjóra og Helenu Guttormsdóttir og Sindra Birgisson, umhverfisstjóra, þau eiga svona mesta heiðurinn af þessari vinnu og virkilega vel gert. Og að lokum þá langar mér að nefna mál númer 11 sem er stígurinn við Krókalón sem er okkur í skipulags- og umhverfisráði við sáum ástæðu til þess að hrósa verktakaranum sem vann þetta verk sem var skóflan. Einstaklega vel að þessu öllu staðið á góðum tíma og bara faglega og í sátt við íbúa umhverfið þarna. Þetta náttúrulega svolítið krefjandi vinnuaðstæður þarna sem ert í bakgarðinum hjá öllum og ég held að það hafi ríkt bara mikil sátt við íbúa meðan verkið var í vinnslu og eftir að stígurinn var kláraður þá hef ég ekki heyrt annað en sé bara gífilega ánægja í bænum og vil bara þeir sem ekki hafa farið þarna niður að endilega fara og rölta stíginn. Þetta er mikil bragarbót. Takk fyrir. Takk fyrir, bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson hefur lokið máli sínu og forseti leyfir sér að taka undir með bæjarfulltrúanum varðandi, hvað var það, 11. fundarlið, stíginn við Krókalón og fagna því sérstaklega að þarna sé komin malbikaður stígur og ég held að við getum verið mjög ánægð þarna með vel heppnaða framkvæmd á þessum fallega stað í bænum okkar. En bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir er næst á bæjarnefndarskrá. Gjörðu svo Rakel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem á okkur hlýða. Ég bara tek undir margt af því sem að formaður skipulags- og umhverfisráðs segir hér í tali sínu hér rétt áðan og fegin því að hann orðaði það þannig að tökum af allan vafa varðandi fjölliðina og ég er alveg viss um það að við náum góðri lendingu í þessu saman, meiri og minni hluti þó að við höfum farið þessa vegferð út frá ólíkum hugsjónum og ég ætla einnig að fagna þessum áfanga varðandi umhverfisstefnuna. Það er bara ágætt að fagna þessum tímamótum. Þetta er búin að eiga frekar langan aðdraganda en fögnum því sem komið er. Tek líka undir það varðandi stíginn, það er við Krókalónið, búin að labba á það og þetta er virkilega flott og skemmtilegt en búið að taka ansi langan tíma frá því við fórum á stað í þessa vegferð en þetta endaði vel. Mér langar kannski varðandi annan starfshóp að því að nefndi umhverfisstefna áðan að það var nú erindi sem við Sjálfstæðisflokkurinn komum inn á borð með til bæjarstjórnar á þessu kjörtímabili og svo var það annar starfshópur sorpmál og mér langaði kannski að nýta tækifæri undir þessum lið að spyrja formann skipulags- og umhverfisráðs sem er einnig formaður í þessum starfshópi framtíðar skipulag á sorpmálum á Akranesi. Ég
minnist þess að ég hef séð það í erindisbréfi að það ég að rita fundargerð, ég hef nú ekki séð neina fundargerð þessa starfshóps og skilst að sé orðið svolítið fundargap í þessum starfshóp og velti fyrir mér á hverju strandar það og hvar þá þessar fundargerðir eru frá þeim fundum sem að hafa verið haldnir. Hvort að þeir kom inn til skipulags- og umhverfisráðs eða hvort þeir eigi að koma inn á borð svo bæjarstjórnar. Ég velti þessu kannski upp ef að formaður geti svarað þessu. Takk. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir hefur lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá bæjarfulltrúi Kristinn Hallur Sveinsson. Svo Kristinn. Forseti ákvöndu bæjarfulltrúar og aðrir sem á hlýða. Ég ætlaði bara að tala undir lið 6 í fundargerð umhverfisskipulagsráðs varðandi fjölliðina. Ég held að það komi alveg skýrt fram á bæjarstjórnarfundi þar sem að þessi mál voru rædd að meirihlutinn hefði í hyggju að fara þessa leið. Þannig að vissulega það fagnaðarefni að Sjálfstæðisflokkurinn fer þá vegferð með okkur og skoðar loftgæði þessa hús og tekur undir þær rannsóknir sem við ætlum að fara í þar. Þannig að í stað þess að hanga á því að rífa fjölliðina, við höfum alltaf haft þá hagsmuni starfsfólks og leiðbeinenda að leiðarljósi í þessari vinnu og þrátt fyrir að annað hafi verið gefið í skyn að ætlað skeytingarleysi meirihluta bæjarstjórnar í bókun Sjálfstæðisflokksins á síðasta bæjarstjórnarfundi, þá kom það alveg fram í umræðunni að við ætluðum að fara þessa leið að gera ekki neitt nema að tryggja algjörlega að við værum á réttri leið varðandi loftgæði og þetta miklu vandamál sem var í húsinu. Takk fyrir. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Kristinn Hallur Sveinsson hefur lokið máli sínu og fleiri hafa ekki beðið orðið. Þannig að það síðasti möguleiki núna. Jú, bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson biður orðið. Gjörðu svo Ragnar. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir spurði út í starfshópum sorpmál. Það alveg rétt. Það hefur liðið núna svolítið tími frá því að við fundum. Starfshópurinn hefur einn starfsmann. Sá starfsmaður hefur verið á kafi í öðrum verkefnum. Það verið að klára mörg verkefni núna fyrir áramót. Sá starfsmaður heldur utan meðal annars gatnagerð og stíga og annað. Núna verið að nýta þennan tíma áður en veturinn skellur á. Þannig að hann hefur verið fastur í þeim hluta. Hvað varðar fundagerðir, þá munu auðvitað fundagerðirnar koma inn til skipulags- og umhverfisráðs áður en fara svo til umfjöllunar og skýrsla í bæjarráði og bæjarstjórn. Já, ég held ég sé svona búinn að svara þessu helsta. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson hefur lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson. Gjörðu svo vel, Ólafur. Já, herra forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég aðeins undrandi yfir ræðu bæjarfulltrúans Kristins Halls Sveinssonar varðandi fjölliðamálið. Ég velti fyrir mig hvort hann hafi ekki lesið fundagerð skipulags- og umhverfisráðs. Þeir sem að muna síðasta bæjarstjórnarfund, þá var í rauninni tekin ákvörðun á þeim fundi það að fjölliðan yrði nýtt. Þar sé að eldra húsnæði yrði nýtt. Það voru engin fyrirvari í því. Og þannig að það kemur aðeins og óvart að hann telji ekki hafa orðið breytingu
við fund skipulags- og umhverfisráðs þar sem að því beinlínis lýst yfir og það að ég vil telja í fyrsta sinn allavega, svo ég heyri, að það komi mögulega til greina að húsið verði ekki nýtt. Það mun ráðast að þessari rannsókn sem verður að fara í og það verður að fara í þessa rannsókn núna á grundvelli tillögu minnar í ráðinu. Og bara svo það stýsi þá haldið til haga, þá getur niðurstaðan orðið sú úr þessari rannsókn að það verði ekki hægt eða verði ekki kostnaðarlega skynsamlegt að nýta húsnæði. Þannig að það alveg ný vending í málinu. Ég vildi bara að þetta kemur fram, það góð eining að ég tel varðandi þetta mál framhald málsins og ég held að við séum öll bæjarfulltrúar sammála því að það sé mjög mikilvægt að fara í þessa skoðun. En við veitum líka að ef að húsið reynist í lagi og ekki til fyrirstöðu að nýta það áfram, þá liggur fyrir til að meirihlutans það að húsið verði nýtt. Ég vildi bara koma þessi að því að mér fannst þessi ræða vera eilítið á skjön við það sem gengið hefur á í málinu. Takk fyrir, bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson hefur lokið máli sínu. Ég held að grundvallaratriðið það að við erum sammála það hvort sem að við erum í meiri eða minni hluta að fólk verði ekki sett inn í miklað hús. Það verði gengið úr skugga það alveg 100% að það sé engin hætta á því áður en að það verður gert. Hitt rétt sem að bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson sagði í lok sinnar ræðu hér áðan að komi það í ljós að út úr þessari úttekt að hægt sé að koma í veg fyrir þá áhættu með fullnægjandi hætti að þá hefur ákvörðun að nýta húsið verið tekin og það þá væntanlega sú ákvörðun sem verður fylgt eftir. Sú ákvörðun sem tekin var á síðasta bæjarstjórnarfundi. Orðið enn laust fundargerð skipulags- og umhverfisráðs og það enginn sem að biður orðið. Þannig að þar með telst 100. og 80. fundargerð skipulags- og umhverfisráðs lögð fram. Og við förum í 9. fundarlið sem hefur málsnúmeri 20.01.004 fyrir fundargerð skóla- og frístundaráðs á árinu 2020 og hér lögð fram 140. og 7. fundargerð ráðsins frá 19. nóvember síðastliðnum. Og orðið laust þessa fundargerð skóla- og frístundaráðs. Og bæjarfulltrúi Einar Brandsson biður orðið, gjör svo vel Einar. Já, forseti og ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem á hlýða. Mig langar aðeins að koma inn á lið 1 í fundargerðinni. Það fjallað þar leikskóli, skógahverfi, hönnun og samningar. Undir þessum lið getur maður séð teikningar og drög réttara sagt að teikningum af nýjum leikskóla. Og þegar ég skoða þessar teikningar og gögnin að þá stakka mig að ég í rauninni sé ekki að það sé verið að gera ráð fyrir því að leikskólabyggingin tengist fyrir hugaðri grunnskólabyggingu. Ef ég man rétt, sem þarf ekki að vera alveg 100%,
En mér minni samt að eina röksemdunum sem að var notuð fyrir því að byggja leikskóla á sömu lóð og fyrirhugaður grunnskóli voru þeir miklu möguleikar sem að sem sagt sambygging, samtenging skólana gæfi. Á deiliskipulagsuppdrætti fyrir svæðið sýnd samfelld bygging þar sem báðir skólarnir eru tengdir saman og einnig þá íþróttahús sem að fyrirhugað á svæðinu. Einn af þeim fáu punktum í rauninni sem ég sá í þessari uppbyggingu á þessari lóð var að með því að tengja byggingarnar saman þá væri opni möguleikar á að samþætta starfsemi skólana og líka það að flæði úr leikskólanum yfir í íþróttahús var þá innanhús. Og þarna var að mínu mati hægt að aðlaga betur starfsemi þeim breytingum í rauninni sem að munu verða í skólamálum næstu 20 til 40 árin. Það verða örugglega breytingar sem við þekkjum kannski ekki alveg í dag og ég tel það kost að þegar að við höfum þetta tækifæri að byggja saman leikskóla og grunnskóla að minnstakosti hvað varðar yngstu bekkina tengsl þeirra við leikskólan að hafa þá saman í samtengdu húsnæði og eins og ég sagði áðan að ég held að með því að hafa byggingarnar samtengdar að þá meiri möguleiki að nýta þær í framtíðinni því að þessar breytingar munu verða sem við í rauninni vitum ekki hverjar verða sko. Þannig að ég átta mikið á því hvar og hvenær verið að slíta á þessa samtengingu og þess vegna í rauninni langar mig að fá svör og það þá kannski best að formaður skipulags- og umhverfisráðs og þá ráðsmaður í skóla- og frístundaráð geti kannski komið inn á það hér að hvort að það sé orðið tilfellið að byggingarnar verði aðskildar og þá það í rauninni hver það sem sagt skoðun þeirra sem taka þessa ákvörðun að það sé ekki kostur að hafa byggingarnar samtengdar. Eða það jafnvel hugmyndin að það sé ekki framtíðarsýn þeirra sem táku þessa ákvörðun að grunnskólinn muni líka rísa á lóðinni. Því að ef við skoðum sem sagt þær teikningar sem eru þarna þá meira þess að útisvæði og annað miða við leikskólan, ekki það að það sé rísi þarna önnur bygging. Og eins og ég horfi á bygginguna á lóðinni að þá kannski ekki eins og hún hönnuð allavega þarna gott að tengja hana við annað húsnæði sem að kemur þá einhvern tímann í framtíðinni á lóðinni.
Það kannski mögulegt að ég sé að misskilja eitthvað en ég fæ þá kannski svör við því. Og svo hefði líka svona bara lokum, kannski á það eftir að koma, en það hefði verið gaman að sjá hvernig skólinn liti út þegar hann komið með allar 8 deildirnar, þannig að maður svona geti alveg gert sér grein fyrir því hvernig húsnæði verður þegar að skólinn þá fullbúinn 8 deilda leikskóli. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Einar Brandsson hefur lokið máli sínu og orðið laust fundargerð skóla- og frístundaráðs og bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson biður orðið. Gjörðu svo vel, Ragnar. Takk fyrir, forseti og bæjarfulltrúar og aðrir sem áhlýða. Bæjarfulltrúi Einar Brandsson kom hérna með nokkrar spurningar vegna nýs leikskóla. Það gert ráð fyrir Einar að leikskólinn væntanlegur skóli rísi að norðanverðu og það komið tengibygging á milli skólana. Hvað varðar fullnaða teikningu á ef og þegar leikskólinn verður stækkar upp í 8 deildir, þá eru núverandi hugmyndir eða þær hugmyndir sem arkitektarnir hafa lagt fyrir okkur núna að byggja ekki ofan á þessar 2 hæðir eins og talað var hérna í upphafi, eða 2 deildir, heldur byggja koma stækkunna að norðanverðu og þá jafnvel væri þá hægt að samtvinna það eitthvað yngri deildum grunnskólana. Hann kæmi vísað upp að norðanverðu og rökstyðja það meðal annars með þeirri röskun sem yrði seinna meir ef við færum að byggja ofan á leikskólann. Hvað varðar lóðina, þá lóðin að sjálfsögðu hönnuð sem leikskólalóð. Þetta verður lóð fyrir 6 til 8 deilda leikskóla og en væntanleg skólalóð verður hinum megin við leikskólann og þær fljóta ekki saman að því öðru leyti en þær liggja saman en verður ekki sama lóðin. Hvað varðar framtíðarsýnina það hvort að skóli muni rísa í framtíðinni, þá held ég að það sé alveg ljóst að með stækkandi bæjarfélagi þá kemur skóli til með að rísa þarna. Hvenær það verður veit ég ekki en skóli og íþróttamannvirki koma til með að rísa þarna þegar þörfin verður á því. En það allavega algjörlega ljóst að það gert ráð fyrir skólanum við hlið leikskólans, grunnskóla við hlið leikskólans og þá verði komið tengibygging þar á milli. Hvað varðar samlegar áhrifin, þá það þannig að þessi skóli hannaður, sem stóðrými og annað hönnuð til þess að bera 8 deildir. Þannig að þegar grunnskóli rís, þá gæti jafnvel þessi leikskóli, það mötuneytið og annað svona fyrstu bekkjadeildunum. Tæknirými og annað kom alltaf til með að verða í nýjum grunnskóla vegna þess að bara kostnaðurinn við það að byggja og hanna tæknirými núna í takt við þarfir grunnskólans eru bara of kostnaðarsamar og skólinn orðinn það stór leikskólinn að það eru tæknirýmin og búnaðurinn sem þyrfti til þess að taka mið af þá grunnskóla í framtíðinni orðinn svo svakalega dýr að það svarar ekki kostnaði. Ég vona ég hafi náð að svara öllum spurningum bæjarfulltrúans. Þannig að bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson hefur lokið máli sínu og bæjarfulltrúi nú svo mikið komið í borðan hérna við liðina, ég ekki viss hvort einhver fleiri hafa verið búin að biðja orðið. Nei, það bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir sem næsta mælendaskrá. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Mér langaði aðeins, ég hyggst aðeins við orð Ragnars B. Sæmundssonar bæjarfulltrúa sem situr í skóla- og frístundaráði varðandi mötuneytin.
ekki verið að horfa til þess að við getum mögulega að fara með þetta í þessa sameiginlega vinnu eins og við erum að horfa til úthýsingar í mötunetum grunnskólana og leikskólana, eða erum við bara að fara að horfa í óbreytta mynd í þessum nýja leikskóla. Þó ég gerir mig fulla grein fyrir því að það þurfi náttúrulega að vera svona framleiðslu eldhús á staðnum, þannig að ég vildi bara forvitnast það hvort að þetta sé til umræðu í skóla- og frístundaráði eða ekki. Takk. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir hefur lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá bæjarfulltrúi Einar Brandsson. Gjörðu svo vel. Já, forseti ágætu bæjarfulltrúi, ég ætla að þakka bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsssyni fyrir hans svör og það þá gott ef að það ekki búið að taka neinar ákvarðanir það að slíta byggingarnar í sundur, því ég held að ég ger mér alveg grein fyrir þessu með tæknirýmin að þau munu verða og tilheyra sitt hvoru byggingunni þegar að því kemur, þannig að tæknirými fyrir leikskóla munu vera í leikskólanum og tæknirými fyrir grunnskóla munu vera þar og svo fyrir íþróttahúsi þá munu sennilega tæknirýmin sem tilheyra þeirri byggingu vera í þar. Það sem ég var að hugsa aðalega er þetta flæði nemenda á milli skóla og sérstaklega þá yngri bekkjana og við vitum ekkert hvort að skólaskylda verði jafnvel færð niður í framtíðinni, þannig að það getur allt breyst. Það sem mig langar bara að ráðleggja að það verði allavega gerðir einhverjir uppdrættir sem sýna hvernig þetta getur tengst og byggingarnar og ég get alveg verið sammála því sem bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson hafði eftir arkitektum, held ég hann hafi talað á húsinu að finna aðra leið heldur en að byggja ofan á útisvæðið á annarri hæð ef að það myndi gefast að það væri gott úrræði og með því að fyrirbyggja að það sé hægt að fara sér að voða. Við vitum að börn geta klifrað ansi mikið og fundið upp á ýmsu en ég nú trú að því að við getum komið í veg fyrir það alveg og ég held að vera einstaklega skemmtilegt húsnæði þó að ég hafi ekki verið sammála því að planta leikskólanum á þessa lóð þá get ég alveg tekið undir það að húsnæði er alveg réttri leið eftir því sem að mér sýnist á þeim gögnum sem eru hér. Ég sakna bara þess að menn skoði hvernig þetta endar og hvernig við hugsum að þetta geta enda. Sjálfsögðu getur verið að þeir sem taka við á okkur síðan mér breytir svo öllu þegar ákvörðunni verður komið en allavega við sjáum hvernig hægt verði þá eins og Ragnar B. Sæmundsson bæjarfulltrúi kom inn á að teikna nýja álmu við þennan leikskóla og þá tengingu inn í tilvonandi grunnskóla. Þannig að ég myndi ráðleggja það, menn hefðu það fyrir framan sig áður en þeir samþykkja loka teikningar þannig að þetta sé alveg klárt að þarna er tenging, það er hugsað fyrir henni og hvort sem að það verður svo raunin síðan meira þá er að við allavega við ekki klúðra málunum á okkar vakt. Takk fyrir. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Einar Brandsson hefur lokið máli sínu
og næstur á mælendaskrá bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson. Gjörðu svo vel. Takk fyrir. Ég vil bara byrja á því að taka undir með bæjarfulltrúa Einari Brandtssyni. Það náttúrulega gífurlega mikilvægt að við sjáum fyrir okkur og birtum þá sýn, þá framtíðarsýn þegar grunnskólinn rís þarna, að við séum meðvitaðir þá möguleika og að við séum ekki að girða fyrir möguleikan einmitt á því að rísi skóli og það eitt af upplegginu að menn komi með möguleikan á samtengingu og það verði settur upp einhver, eða allan að sýnin verði birt. Hvað varðar fyrirspurn bæjarfulltrúa Rakel Óskarsdóttur mötuneyti, þá auðvitað eru báðir þessir möguleikar í umræðinni. Starfshópurinn mötuneytismál kom og kynnti fyrir okkur svona sína vinnu og við erum auðvitað að vinna út frá því að annars vegar þarna verði bara fullbúið eldhús eða þá hins vegar framreiðslu eldhús. Og þegar skólinn rís, þá náttúrulega ef þetta verður bara framreiðslu eldhús, þá nýtist bara það rými fyrir þann skóla, fyrstu einingar nýs grunnskóla. En það eins og það verið að vinna út frá báðum þessum möguleikum að þarna annars vegar verði starfsemin útvistað eða eldað annars staðar eða þá að það verði eldað þarna. Eins og staðan í dag, til dæmis í Akraseli, þá Akraseli eldað fyrir fjölliðuna og starfshópurinn hefur verið að skoða þessa möguleikum segja að útvista starfseminni. Þannig að það þetta í umræðinu líka inni hjá okkur í þessari hönnun. Takk. Þarna lenti forseti í smá tæknilegu vesenni. Bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson hefur lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá bæjarfulltrúi Guðjón Viðar Guðjónsson. Já, forseti, bæjarfulltrúi aðeins sem á okkur hlýða. Ég með þessi mötuneytismál hjá leikskólunum og bara öðrum skólum. Ég vona að okkur gefi bara gæfa til þess að fara ekki að úthýsa þessi. Við bjóðum bara upp á matinn bara á staðnum. Það verður bara eldaður á staðnum. Það vita allir sem hafa fengið heimsenda mat og hvernig það að fá bakkamat annars staðar frá. Þetta ekkert listuð og ég bara algjörlega á móti því að fara að úthýsa mötuneytismáli hjá skólum og leikskólum. Og ég mun bara standa á móti því eins og ég get. Það bara þannig. Mér finnst að við ekki bjóða börnunum okkur upp á þetta, svona bakkamat. Takk fyrir. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Guðjón Viðar Guðjónsson hefur lokið máli sínu og orðið enn laust. Við erum að ræða fundargerð skóla- og frístundaráðs, númer 147. Og það ekki, það bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir sem biður orðið. Gjörðu svo vel, Rakel. Forseti, ágætur bæjarfulltrúi, ég verð kannski aðeins að fá að bregðast við þessu sem Guðjón Viðar Guðjónsson varabæjarfulltrúi segir hér. Það ekki verið að fara að bjóða börnum upp á bakkamat, langt frá því. Ég veit ekki hversu mikið hann hefur kynnt sér þessa vinnu sem starfshópurinn mötuneytismál er búin að vinna núna á þessu kjörtímabili, gríðarlega flott vinna. Undir leiðsögn Valgerðar Janusardóttur, sviðsstjóra skóla- og frístundasviðs og flottur hópur, búin að kynna sér hvernig þetta gert best annars staðar, búin að tala við fyrirtæki, búin að tala við sveitafélög, foreldra og ýmsa sem hafa komið að svona vinnu. Þannig að ég vildi nú bara árétta það að við séum nú ekki að fara að afhenda börnum eitthvað svona bakkamat. Þannig að þetta sé nú aðeins betra heldur en það. Þannig að ég ætla að vona bara að bæjarfulltrúi Guðjón Viðar kynni sér þessi mál áður en hann fer að tjá sig eitthvað svona inn á þessum fundum. Annars segi ég bara takk. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir hefur lokið máli sínu og
fleiri hafa ekki beðið orðið varðandi fundargerð skóla- og frístundaráðs og þar með telst þá fundargerð skóla- og frístundaráðs nr. 147 framlögð. Og við förum í 10. fundarlið á þessu fundi, hann hefur málsnúmeri 20.01.003. Þetta eru fundargerðir velferðar- og mannréttindaráðs á árinu 2020 og lagðar eru fram 2 fundargerðir hér frá 139. fundi sem framfór 11. nóvember síðastliðinn og frá 100. og 40. fundi sem framfór 18. nóvember síðastliðinn. Og orðið laust þessar fundargerðir velferðar- og mannréttindaráðs. Það enginn sem að kveður sér hljóðs, þannig að þessar 2 fundargerðir velferðar- og mannréttindaráðs teljast þá hér framlagðar. Við förum í 11. fundarlið, fundargerðir Faxaflóahafna á árinu 2020 og lögði fram 199. fundargerð stjórnar Faxaflóahafna frá 13. nóvember 2020. Og orðið laust þessa fundargerð. Og bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson fær orðið, gjörðu svo vel. Herra forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Kannski byrjaði að nefna að þetta var mjög athyglisverður fundur í Faxaflóahöfnum og hefur meðal annars ratað í fjölmiðla, kannski þó ekki vegna þess sem maður hefði helst vilja koma þangað. En það eru nokkur atriði sem varða okkur sérstaklega og vil ég það nefna kannski fyrst 5. liðinn en það var boðin út dýpkun við Sundabakka og fékkst í rauninni alveg ótrúlegt tilboð í verkið og það var belgískt fyrirtæki sem að bauð einungis 24% af kostnaðaráætlun og byggja það í rauninni á annarri tækni heldur en hefur notuð hingað til og þetta mjög jákvætt því að það hefur þrengt að hjá Faxaflóahöfnum í tengslum við COVID-veiruna og í raun höfum við verið, ég ætla ekki kannski að kalla það krísustjórnun, en við höfum verið að leita allra leiða til þess að viðhalda tekjum félagsins. Síðan langar mig til að nefna 7. lið fundargerðarinnar og það grænn viðskiptahraðall, en það verkefni sem að unnið að frumkvæði meðal annars okkur skagamönnum hérna og þeir sem stýra þessu verkefni það Reykjavíkurborg, það Þróunarfélag á Breið og Þróunarfélag á Grundartanga og þetta til þess fallið að vekja athygli á Grundartanga og verkefnið rauninni hugsað þannig að þetta eru þá græn verkefni og með áherslu þá á staðsetninguna Grundartanga og getur, eins og ég segi, varpað kastljósinu á iðnaðarsvæðið og þess sér maður rauninni strax merki því að ef við skoðum til dæmis áherslur Reykjavíkurborgar þá má sjá þar inni að í áætlun Reykjavíkurborgar eru plönum að færa miðstöð græns iðnaðar á tangan og það getur orðið gríðarlega jákvætt fyrir okkur. Nú, það eru fleiri liðir í þessari fundargerð sem eru áhugaverðir og
Ef ég get nú opnað þetta hérna, þá er 7. mál, eða 7. liður líka áhugaverður fyrir okkur Skagamenn, en það er þannig að samningur við Hvalfjarðarsveit það sem að má rísa inn á Tanga hefur verið dálítið þröngur og þarna er opnað á nýtt samtal hvað má vera á Tanganum. Það er þá samtal sem á sér stað á milli Faxaflóahafnar og Hvalfjarðarsveitar og þá miðar þá að því að orðalag núverandi samnings muni styðja við áform græna niðurgarð. Ég vil bara nefna eitt lítið dæmi í þeim efnum að við erum að vinna verkefni á vegum Þróunarfélagsins sem að snýst að kanna fýsileika þess að reisa og reka rafeldsneytisverksmiðju á Grundartanga og nýta til þess þá auðlindastrauma sem að eru þar ónýttir og miðað við núverandi samning þá væri ekki hægt að fylgja þeim áformum út í hörgul því að eldsneytisframleiðsla myndi ekki geta átt sér stað miðað við núverandi samning á Grundartanga. Þannig að þetta er að mínum að þetta er mjög jákvætt teikn og það er greinilegt að áherslur Faxaflóahafna eru orðnar mun meiri á iðnaðarsvæði á Grundartanga heldur en hefur verið langa hríð. Og ég held að það muni vita á gott fyrir okkur Skagamenn og í rauninni Hvalfirðinga líka því að vonandi mun það hafi í för með sér að fleiri fyrirtæki sjá Grundartanga sem ákjósanlega staða til að setja sig niður og hefja þar starfsemi. Eða fyrir þá núverandi fyrirtæki sem þar eru staðsett að efla enn frekar sína starfsemi. Svo langar mig kannski í lokin að nefna 8. lið sem að fekk nú eina máli sem fekk athygli í fjölmiðla en það snýr að því að það er fyrirhuguð uppbygging á hálfu þeirra sem eiga Geirsgötu 11 og reisa í rauninni mjög stórt hótel, 5-stjörnu lúxushótel sem að næði yfir reiti 11, 13 og 15 í Geirsgötu og í rauninni er það bara reitur 11 sem er í eigu þessara aðila. Nú erindi barst ekki Faxaflóahöfnum sem að var ákaflega sérstætt, heldur barst að Reykjavíkurborg og það er rauninni þannig sem að Faxaflóahafnir fá erindi til sín. Að það er verið að spurja, Reykjavíkurborg er rauninni að spurja okkur uppbygging á reit sem er að hluta til í eigu Faxaflóahafna án þess að ræða við lóðareigandann og það er ákaflega sérkennilegur framgangsmáti og hefði í rauninni verið mun eðlilegra að þeir sem að hafa þessi áform á prjónunum myndi senda erindi til Faxaflóahafna sérstaklega og síðan færi það sinn veg þá til Reykjavíkurborgar. En þetta fekk alla athygli í fjölmiðla og hefur verið töluvert í blöðunum síðan og verður áhugavert að sjá hvernig þessi máli mun reiða af í framtíðinni en óneitanlega væri stór biti fyrir Faxaflóahafnir ef þeir næðu slíku hóteli inn á sitt land því að þetta hefur auðvitað í för með sér umtalsverðan tekjuauka. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson hefur lokið máli sínu og orðið er þá laust fundargerð stjórnar Faxaflóahafna ef ykkur vill grípa það. Það er enginn sem að gerir sig líklega til þess og þar með er 199. fundargerð stjórnar Faxaflóahafna lögð fram hér til kynningar. 12. og jafnframt síðasti fundarliður málsnúmeri 20.01.015 eru fundargerðir frá Orkuveitu Reykjavíkur á árinu 2020
og hér eru lagðar fram 4 fundargerðir frá stjórn Orkuveitu Reykjavíkur frá fundi nr. 293 sem framfór þann 24. ágúst síðastliðinn, fundi 294 frá 28. september, 295 frá 5. október og 296 frá 27. október síðastliðnum. Og áður en að ég gef hérna orðið laust að þá kannski rétt að þó að það séu hérna úr sæti forseta eða í gegnum skjá forseta eða hvernig sem við orðum það, að þá hérna ætla ég bara svona aðeins að tæpa á örfáum atriðum í þessum fundargerðum frá stjórn Orkuveitu Reykjavíkur. Í fyrsta lagi þá svona án þess að kannski vísa eitthvað sérstaklega í einhver ákveðna fundargerð að þá gengur þetta bara rekstur samstæðunnar vel. Hún stendur mjög styrkum fótum og reksturinn er mjög stöðugur og sterkur, og það sem að við höfum kannski fyrst og fremst áhuga á sem eigendur fyrirtækisins að þá bendir ekkert til annars en að fyrirtæki muni geta staðið undir góðum arðgreiðslum til okkar eigenda á næstu árum. Þetta er yfirleitt liður 2 í öllum fundargerðum sem er yfirferð yfir fjármál Orkuveitunnar, þannig að fundarritari ræður hvernig hann vísar þessari almennu yfirlýsingu. En eitt sem að ég ætla kannski að staldra við er það að undir öðrum málum á fundi númer 295 að þá óskaði formaður stjórnar eftir upplýsingum um viðspyrnuverkefnin og það hversu stór hluti viðspyrnuverkefna Orkuveitunar hefðu orðið að veruleika, og það kom síðan inn á fund 296 í öðrum lið að þar er farið yfir viðspyrnuverkefni Orkuveitunar og hvernig þau hafa gengið. Og þau verkefni sem höfðu verið skilgreind í október 2020 að þá var búið að setja niður verkefni upp á samtals 1650 milljónir á árinu 2020 og rúma 3,6 milljarða á árinu 2021, og af þessari köku að þá eru sem sagt eiga verkefni á Akranesi sér stað upp á 350 milljónir á þessu ári og 400 milljónir á því næsta, og það var svona farið yfir það á fundinu hvaða verkefni væru komin af stað og væru í vinnslu og hver væru ekki hafin eða í undirbúningi. Og varðandi þau viðspyrnuverkefni sem hafa verið sett upp hér gagnvart Akranesi að þá eru þau öll komin í gang. Það er engin verkefni sem að bíða, og þetta stærsta verkefnið er ný starfsaðstaða Veitna sem er að rísa inn í Flóahverfi. Það eru í gangi rannsóknarboranir fyrir nýjar vatnsveituholur til að bæta við vatnsforðan í vatnsveitunni okkar, og verður mjög spennandi að sjá hvernig það gengur og hvað kemur út úr því. Það er verið að vinna að innviðum fyrir hleðslustöðvar rafbíla og stefnt á að það komi á 4 stöðum í bænum, og síðan er Orkuveitan eða veitur öllu heldur auðvitað stór aðili að breytingu á deiliskipulagi í Flóahverfi. Og það var sem sagt farið yfir þetta bara svæði fyrir svæði, og
og það eru fjölmörg atriði einnig á öðrum starfssvæðum Orkuveitunnar eins og Borgarbyggð, Grundarfirði, Hveragerði og svo auðvitað höfuðborgarsvæðinu. En sérstaklega ánægjulegt að verkefnin sem voru sett upp hér á Akranesi að þau eru meira og minna öll komin í gagnið eða öll komin í gang og og eins og ég sagði 350 milljónir á þessu ári og nú týndi ég þessu aðeins og 400 á því næsta, samtals framkvæmdir upp á 750 milljónir hér á Akranesi í gegnum þetta fyrirtæki sem við erum auðvitað eigendur að. Fleiri atriði ætlaði ég svo sem ekki að nefna sérstaklega úr fundargerðum Orkuveitunnar en reyni auðvitað að svara ef að bæjarfulltrúar vilja beina til mín spurningum. Þannig að orðið er laust þessa fundargerðir og bæjarfulltrúi Guðjón Viðar Guðjónsson er þá næstur á mælendaskrá. Gjörðu svo vel, Guðjón. Já, forseti og bæjarfulltrúar aðeins sem má okkur hlýða. Mér langar bara að minnast á úr þessari sömu fundargerð sem þú varst að tala um, þetta fundur sem ég satt, en til liðnum önnur mál, þá hefur nú margt gerst þarna hjá Orkuveitunni sem og við vitum allt en það kom upp hugmynd og ég svona fylgdi eftir að starfsmenn fengi áheyrnarfulltrúa inn á fundum stjórnar og ég var bara með þessa fyrirspurn á þessum fundi og svo held ég að ég geta upplýst en leyndarmál að þetta bara orðið að veruleika að starfsmenn eru konum með áheyrnarfulltrúa inn á fundum hjá stjórn Orkuveitunnar og það væri bara það vonandi til þess að þetta verði bara bein leið fyrir starfsmenn inn á fundi og ef að koma upp einhver mál hjá Orkuveitunni að þetta verði bara afgreitt og kom ekki svona upp að koma eins og koma einu sinni. Þannig að ég minnst þetta bara gott, bara ánægður með þetta að þetta skuli hafa gert og það er allir sammála að gera þetta svona og þetta bara kannski fleiri fyrirtæki ættu að taka þetta upp að fá raddir starfsmanna inn á stjórnarfundi að það heyrist eitthvað. Þetta er bara áheyrnarfulltrúar og þetta er náttúrulega gert víða út á lönd og ég er bara ánægður með þetta að þetta hafi tekist. Takk fyrir. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Guðjón Viðar Guðjónsson hefur lokið máli sínu og bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir fær orðið. Gjörðu svo vel, Rakel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, ég ætlaði einmitt að spyrja þennan lið önnur mál á fundi nr. 296 og okkar varamaður þá í stjórn fór svona lauslega yfir þetta, hann talar að þetta hafi verið lengi sem hugmynd og sé komið þá inn núna, ég er nú að heyra fyrst af þessu núna á þessum fundi, ég gat ekki lesið það á þessum fundagerðum að það væri búið að samþykkja þetta og langar þá að forvitnast hvort að viðkomandi sé undir öllum fundarliðum eða hvort þetta sé einhver valin dagskrárliðir eða valdir dagskrárliðir sem að viðkomandi er inn á því að mig minnir, en mitt minni getur brugðist eins og hjá fleiri aðilum, en mig minnir að þetta sé eigandastefnunni hvernig skipuð í stjórnina og hvort að þetta þyrfti þá ekki að koma einhvers staðar þar fyrir eða í breyting á því að með þessum breytingum. Þannig að ég ætla bara svona að forvitnast kannski með þessu spurningu sem ég spurði. Takk. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir hefur lokið máli sínu.
samkvæmt svona mínum upplýsingum að þá þetta ein af ábendingum sem að komu út úr úttekt á Orkuveitunni út frá starfsanda og fleiri og svo sem bæjarfulltrúi Guðjón Viðar Guðjónsson svona vék óbeint að svona tilefninu sem að ýtti þeirri vinnu af stað en það eru þetta rétt hjá bæjarfulltrúa Rakel Óskarsdóttur að það er skýrt tekið fram í samþykktum Orkuveituna hverjir sitji í stjórn og Orkuveituna gilda meira að segja ákveðin lög en þetta var allt farið yfir og formaður stjórnar hefur farið mjög vel yfir þetta og sem sagt bara fullvissað stjórnarmenn það að þetta sé í samræmi við þær reglur og þau lög sem að stjórnina gilda. Auðvitað hér eingöngu áheyrnarfulltrúa að ræða. Ég get ekki svarað því alveg hvort að viðkomandi sitji varðandi alla liði en ég skal reyna að afla mér upplýsinga það og koma þeim upplýsingum til skila. En það allavega hefur ekki annað komið fram en að þessi áheyrnarfulltrúi muni sitja stjórnarfundi og þá undir öllum liðum. En ég þarf að fá að fullvissa mig það nákvæmlega hvernig því háttað. En orðið þá laust og bæjarfulltrúi Einar Brandsson biður orðið. Gjörðu svo vel, Einar. Já, forseti ágætu bæjarfulltrúar bara í framhaldi af þessari umræðu við að tala stjórn Orkuveitu Reykjavíkur eða dótturfyrirtækjanna eða allra fyrirtækjanna eða hvernig eru þá áheyrnarfulltrúar í stjórn Veitna og svo framvegis eða hvernig virkar þetta? Takk fyrir bæjarfulltrúi Einar Brandsson. Hér eingöngu verið að ræða stjórnsamstæðina sem stjórn Orkuveitu Reykjavíkur og það starfsmannafélag samstæðunar sem að tilnefnir þá áheyrnarfulltrúa í stjórn hennar. Þessi umræða hefur ekki farið á stað varðandi stjórn í dótturfélagana og mér vitanlega ekkert í gangi varðandi þær. Svona, mjútakinn eitthvað seinvirkur hjá mér. Orðið laust, ef að fleiri vilja grípa það varðandi fundagerðir Orkuveitu Reykjavíkur. Og það bæjarfulltrúi Guðjón Viðar Guðjónsson. Gjörðu svo vel, Guðjón. Guðjón, það heyrist ekki í þér, það slökkt á hljóðnum hjá þér. Svona. Nú slökkt aftur.
Nú held ég að heyrist, gjörðu svo vel. Jæja, forseti, bæjarfulltrúar og aðrir sem hlýða. Þetta bara niðurstaðan og endurskoðanir. Þetta er svo sem ekki nýtt. Ég var ekkert endilega einn að ýta á þetta. Þannig að þetta líka starfsmannafélagi sem að baða þetta. Þannig að ég hef bara fylgt þessu með og bara tekið undir þetta, fylgt þessu eftir og það er eins og forseti segir að þetta er bara í stjórn Orkuveitunnar, það er ekkert annað. Við vitum alveg hvernig stjórnum dótturfélaganna er skipuð. Þetta snýr ekkert að því, þetta snýr bara að samstæðinni allri. Það er bara þannig. Ég vona að þetta skýr eitthvað betur út. Takk fyrir. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Guðjón Viðar hefur lokið máli sínu og orðið er þá aftur laust fundargerðir Orkuveitu Reykjavíkur. Það er enginn sem að ætlar að grípa það. Þannig að þá teljast þessar 4 fundargerðir, númer 293, 4, 5 og 6, hér lagðar fram til bæjarstjórnar. Og fleira er ekki á dagskrá þessa bæjarstjórnarfundar. Þannig að ég ætla þá bara hér í lokin að þakka bæjarfulltrúum kærlega fyrir góðar umræður og og biðst afsökunar út til þeirra sem er að hlusta á tæknilegu vandræðum eins og þeim að fundur gat ekki hafist fyrir en einhverjum rúmum 20 mínútur seinna en við ætluðum, en svona ganga hlutinu stundum fyrir sig í netheimum. Stundum ganga þeir hraðar og stundum hægar. En við erum öll að læra og þetta er allt að koma hjá okkur. En auðvitað hlökkum við síðan öll til að geta bara komið saman í bæjarþingsalnum og fengið okkur kaffi þar saman og haldið alvöru fund með púlti og bjöllu og öllu saman. En ég þakka þeim sem að höfðu þó þolinmæði til þess að bíða eftir okkur og hlusta og horfa á fundinn og þakka fundamönnum fyrir góða fundasetu. Segi fundi slítið hér með 1320. og öðrum bæjarstjórnarfundi bæjarstjórnar Akraness er slítið. Takk fyrir. Takk fyrir.